Пицунда ақалақь ауааԥсыра аӡыржәтә азы уадаҩра рымаӡамызт. Аӡы иацу апроблема рызцәырҵит сынтәатәи ааԥынразы. Ашьхараҿы асы ӡыҭуа ианалага, насгьы ақәа алеирагьы анацла, аӡиас аҩаӡара иацлеит, аҟәара иахысны аӡыржәтә зҭаз аӡеизгарҭақәа ирыҵалеит. Аӡы архәашьеит. Аӡы ндухеит, даара иӷәӷәаны абри аҭыԥ аҿы икшеит. Абри иаанагоз убри ауп, ҽазны абыржәы ааԥын иааиуа, нас аӡы духоит, ижәдыруеит, абри Пицунда аӡыда иаанхон. Абри ангәаҳҭа аамышьҭахь, апрезидент иҿы Рауль Ҳаџьымба иҳаиҳәеит Арзаҳал, избан акәзар, ари даара имасштабны аусқәа аҭахуп, ара иргылатәуп адамба километр аҟара. Аӡы зҭоу аҵеџьқәа 11 ықәгылоуп, дара зегьы еидҳәалоуп, ҵеџьгьы ҭоу аӡы хәашьыр, егьырҭгьы архәашьуеит. Иҟоу апроблема гәаҭан Аԥсны Ахада идҵала еиду акурортқәа Пицундеи Аӡыканали аусурақәа хацдыркит. 80 метра аҭбаареи 2 метраки бжаки аҵаулареи аҭаны, Бзыԥ аӡиас ахырхарҭа рыԥсахит. Иахьазы аусурақәа цоит 8 метрак иҟоу адамба аргыларазы. 40 шықәса инареиҳаны Валериан Џьануа аус иухьеит Пицунда еиду акурортқәа рҿы. Иара излеиҳәо ала, асҵәҟьа аҭагылазаашьа ари аӡиас аҿы иҟамлаӡацызт. Ас еиԥшҵәҟьа иҟамлаӡацызт. Избанда, аӡы ҳахылаԥшуан. Иаҳҳәап, џьара аберегқәа рҿы џьара шәарҭадара ҟаларын ианаабо, уԥшы инырцәаны ажелезобетонқәа ааганы иқәыжьны, иадыԥсаланы иҟарҵон, ирхьчон. Абри зегь зыҟарҵо абнатәи, абни головные сооружения аӡы акамыхьырц азы, ахьчара азы ноуп изыҟарҵо. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәа зегьы рухәаԥшуазар, иааиԥмырҟьаӡакәан уахгьы-ҽынгьы аӡы ажәлар иахьроуа абри Пицундатәи водокачка, абри акурорт иатәу убри алоуп, абарҭ еиԥмырҟьаӡакәан аӡы злароуа. Сара сгәанала, даара ус дуӡӡа ҟаҵоуп абри. Аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны Пицунда иҟалаз аҭагылазаашьа арҽеиразы аусурақәа цоит ҩымзи бжаки инареиҳаны. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр иажәақәа рыла, ахьҭақәа шыҟаз аусурақәа рыламгазҭгьы, асы ӡыҭуа иалагар аԥхасҭа еиҳахон. Иахьа иуҳәарц алшоит, абарҭ аусқәа ибзианы имҩаԥыргеит, иҟарҵеит, ашәарҭа, Пицунда ашәарҭа иҭагылаӡам, иааиуа аамҭақәа жәдыруеит уажәы, имаҷны иаанхеит, курорт сезонгьы алагоит, аӡы микӡырхьҭа изроуз ироуеит. Пицунда ицо аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Акурорт сезон акәзар, аӡы аганахьала ԥынгыла амамкәа иаатуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.